So bhrálaat a bheith lífas a Gaeilge, a ceapan tú gúil si A. Róheachar nó B. Gúil an Gaeilge agus na acmhainní buint leithí ró cheannaimse. Well dús níl sé Róheachar. Spanish is 250 irregular verbs. Irish is 11. Agus freisin tá neart acmhainní nua aimsithe a níos le fáil Learn Irish Online. So, cad atá siúlagín an seo. Dús tá budcréile le seachtainú Gaeilge Weekly, tagann sé má gach cédaoin, orintha just mé féin ag labhairt na éonar, orintha líon i difriúla, agus ní bhíonn ag labhairt faoin gramadocht nó faoin filiocht nó mócanílach nó aon mar sin, bhíonn ag labhairt just faoi go ná rudaí. Ceol, sport, taistil, telefís, péród atá siúlagín inar sé. Freisin, tagann sé mac le gá legan difriúil gach seachtain, legan amháin in Gaeilge lífa agus ceann eile le Gaeilge níos simplí agus níos muile. Genimid cúpla fís an gaming freisin in bhí mé gimmert cléí cosú le GeoGuessr nó TimeGuessr agus an trochtdrocht go thomláin as Gaeilge. Tá topic breakdowns agin freisin in bhín mé brisú síos na rudaí agus na téimi is deachragus is costa sa Gaeilge cosú leis an mócanílach an siarmhríthar an copula agus seo eile ar ran an button ago in bhín mé fécinint ar na mutún is coitianta ag an gach lá mar bhúnseir Gaeilge. Agus sin é. Ní me go mágad ó bhád níos mó content. Éisteéis in bhíon man géisteach le cúpla clip difriúil gach seo, le blasanna difriúla sa Gaeilge agus canatí difriúla agus ag brisú síí lína le lína ónas go mai siad bhád níos éasca chun tuiscint. Lé rís rilí an rud céine ach just bíon ag léamh agus ag léamh altan na nuachta agus rís ag dultríd an altan sin lína le lína ónas go mai tún an tuiscint cadatá siúl. Best content of the month in Irish in bhí mé fécinint ar an content a tháinig amach nó atá ar fáil an bhí sin agus atá arúnach le bhíon atá ag fólam na Gaeilge nó déanana staidéir ar na Gaeilge. Agus ag astrú ina bhí mé ag tógáil cúpla Albert de náthart ar 2 Albert nó 6 Albert i Méarla atá 6 costa ó thaobh gramadochta agus an sin ag déanana an astragáin pís le písa ó Méarla go Gaeilge agus ag míú na rudaí is deachragus is costa maidir leis an gramadach. Cúpla rud a luí mé sin tá siad siar an asca ar YouTube nó ar Spotify ach chun ruchtán a bheith agat ar gach rudaí dhéanamid caiitú bheith i bháil ag patreon.com/Learn Irish Online. Tá steirné fao trial ar bháil son ní léon risca i bhaint leis agus tar rééis sin ní costain sé ach €7 i 9 mísa. So, an content sin ar fad ba sé agat an price céine atá ar fionta óháin im láglia. Dear na lán daoine lom gúil siad ag éire an Gaeilge ólam ach an sin ní dhéana siad táda faoi. So, ní raibh sé riomh comhéasca an Gaeilge ólam agus ní bhaid sé arís so is é seo an tám chun é a dhéanamh. Biggie Lynn ar Learn Irish Online.